ытыллыбыт аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона Федор Халапьев 2025 сылга Бүлүү улууһун уон иһигэр киирбит бастыҥ спортсмена. Кирилл Максимов Таатта, Александр Дьөгүөрэп Үөһэ Бүлүү кырыллаллар. Юлиана Кулопков, Ростислав Степанов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, ол кэмҥэ Горнайтан Сима Яковлев, Кэбээйи Мукучутуттан спорт маастара Уйба Хэмэнэп хапсыһаллары. Бастакы баал Иван Семеновка. Сима Яковлев Дюблин. Сима Яковлев Горнай уонна Хаҥалас хапсаҕайын 2000 сыллаах түһүлгэтин 4 киһиттэн хеттон кэлэҕэ диэри абсолютнай чемпиона Кэбээйи Мукучутуттан Уйбаан Семенов. Уйбаан Семенов 2023 сыл балаҕаныйыгар Чувашия Республикатын киин куораты Чебоксарыга тыллыбыт аан дойду 28 дойду кыттыылаах бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона. Дэннигынан Хаҥалас хапсаҕайыгар 2020 сыллаахха 44 киһиттэн абсолютнайдаабыт Уйбаан Семенов Дөрө уота. Төбөлөөн көрдүлэр. Көх оннук. Киинэ таһынан Роман Степанов билигин абсолюта чемпиона. Иннокентий Халдеев билигин абсолюта чемпиона. Аркадий Никифоров билигин абсолюта чемпиона. Акайыгар куттар хоһуҥҥа тутаахына кэмигэр түһүлгэтин абсолюта чемпиона. Хаҥалас тапсаҕай сүппэ Иккис баллон Иван Семенов орунна. Өрүттэн таһааран. О кэмҥэ хапсыыны кыайда, күөх мундуктан үөһэ Бүлүү бөҕөһө. Алмаастаах миинэй бастакы маастара Аркадий Никифоров республикатааҕы турнирын чемпиона призера Александр Егоров. Үөһэ Бүлүү улууһа. Юлиан Окунуопкап Пианискай, Ростислав Степанов Дьааҥыттан тардыылаах Өймөкөн, Айсен Никифоров, Тимур Андреев бэлэмнэнэллэр иккиэн Бүлүү бөҕөстөрү. Хапсыыны кыайда аҕыйах хонуктааҕыта Кубок Букалыров республикатааҕы турнирын чемпионун үрдүк аатын ылбыт Сергей Николаев кини республика улахан дьоҥҥо үрүҥ көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайдьыта Юрий Уваровы охтотто көттүгүт эһиги Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Агралаллара Сандал Саабынап Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай, Гурий Прокопьев Өймөкөөн хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэ сыллаах 44 киһитин абсолютая Уйбаан Кэбээйи Мукучута.